Y awe nos ta sumamente contento di por anuncia e siguiente temporada, ta bira temporada number 2 di loke ta e proyecto di Real Estate den Bario. Real Estate den Bario a cuminsa aki como un proyecto piloto di ID Realty Group Aruba, sumamente exitoso cu e prome topico cu tabata herencia. E iniciativa ta pa acerca nos comunidad y duna informacion basico y esencial pa loke ta e mundo di real estate. Pa loke ta temporada number 2, nos tambe tin un cooperacion cu e departamento DHC, cu ta Dienst Huur en Consumentenzaken, y tambe AFTA, cu ta Aruba Fair Trade Authority, pa asina por duna informacion. Durante e sesion nos dilanti, lo bay duna hopi atencion riba tema cu ta di preocupacion pa loke ta nos comunidad, entre otro proceso di compra, benta y tambe huur di cas, derecho di consumidor y regulacion di huur, cu lo wordo presenta pa DHC, Competition Law y regulacion di comision pa loke ta e sector di real estate company. E presentacion aki lo wordo duna pa Aruba Fair Trade Authority, cu lo concientisa e comunidad y publico riba e derecho cu e cliente nan tin na momento cu nan ta pone nan propiedad na benta via cualkier compania di real estate, cu ta e cambio nan di regulacion pa loke ta e structura nan di comision. Y, por ultimo, nos lo bay toca e tema di parti ID Realty Group, cu ta un hopi sensitivo y tambe delicado, cu ta trata riba subasta di cas. Anto, na momento cu cas ta bay veiling, nos lo mustra con nos guia y tambe yuda e cliente enfrenta e situacion dificil aki y pa haya un miho salida posibel den e situacion aki. E actividad y e charla nan e biaha aki nan lo bay tuma luga na tur MFA nan. Nos ta cuminsa dia 23 di september na MFA Savaneta, 25 di september na MFA Noord, 30 di september na MFA Paradera y e ultimo lo bay tuma luga dia 2 di october na MFA Santa Cruz. Tur e sesion lo ta di 7 or di anochi te 10 or di anochi y nos ta invita pueblo, comunidad completo pa participa y tambe bini cu un pregunta, bini cu un preocupacion, pa asina nan por haya e contesta y tambe claridad riba esaki. Tambe nos tin partners na manera cu nos tin den pasado, cu lo duna informacion riba loke ta hipoteek, esnan cu ta buscando informacion di hipoteek durante tur e anochi nan aki. Nos tin diferente partner nan cu lo bay ta hunto cu nos pa asina por duna informacion riba e topico aki tambe. Real Estate den Bario ta pa nos por biba, pa nos por siña y pa nos por crece hunto cu comunidad.